tará fottóm fottóm cúru zedún WY bese, híinoré tuáñra dawot do. Híinottú thiañ tulíre uggúa muc fo, yáke goru fo. Híin loi fore tuáñra jolta goró. Ar zedún thiañ sanda goré, ítara tuáñrattú liste táke fottí bollokor mazé. Dana biyari ókkolóre tuáñra iín córiyote zaiz hén hoó fán óigiyoi goi, kiyólla tará thiañ dile 5,000, 10,000, 20,000, 15,000 thiañ de. Tóile híin zoriya hítara buzé de ki añárar gún zaiz. Noóile madrasar mazé lor kiyá? Moulovi ókkole sanda goitté óile añárar eçe kiyólla aiyé? Fottóm cúrur mazé nam híin táke. Oinno maincé dile 200, 300, 500 thiañ de, ítara dile 5,000, 10,000 thiañ de. Hétolla meherbani gorí óre, onora ziín niki madrasar mazé sanda goré, onora hás gorí WY re onora dase zaiz diye fán óigiyoi goi. WY onora besi bolla ezazot diye fán óigiyoi goi. Ziyáne córiyote zaiz hén hoó fán óigiyoi goi. Kiyólla zedún eçe kempor mazé madrasa soler, eén uggúa moulovi hoi no faribó, WY thiañ loiyóre madrasar mazé no gola de hén uggúa moulovi hoi no faribó. Hás gorí híinor hárami, híinor zoriya moulovi ókkol zehén mori zargói. Ar héçe fuain dóre ziín fonná farar, fuain ókkolóre zodi mottabor mazé hána házar de óile, iíno mori zargói. Eçe uggúa alem eçe añárar mosjidor mazé hoiyé. E alem híin uçíyore, e háramir geda híin hái fuain híine zodi uçíbo, fuain híine zotuk loi biya goríbo, fuain híine jahal bonibo. Nize bade moulovi sáb uggúa nize bade wazor mazé cúk goré biyan di hoiyé. Kintu hoót asé, eçe hás gorí zedún niki kempor mazé góno góno madrasa zedún asé, beggúne thiañ sanda tulédde, bana WY r górot. Ziín niki WY bese, ítara lebar goré, hítara thiañ bese de, tará héçe aiyóre ki goré? Sanda goré. Ar sura mata liyo tarár mata. Tará eçe de asé, ar de asé, kurbainna goru ainle, muc ainle, 4 lak thiañ, 3 lak thiañ di dhoóñr dhoóñr muc ané. Tóile manúic ókkol WY zoriya, manúic eçe beggún mamala zedún ór, íin beggún WY zoriya ór. Yá ekkán. Ar dui lombor mazé onora zedún mosjid madrasar mazé ziín alem ulama ókkol asó, onora jahátor sombonde zodi onora zodi híyan zodi bicí boyan zodi gorí dile fuain zaibogói, madrasa bondo ói zaibogói, én mone gorór falla. Te yián zedún hás gorí fuain ókkol, madrasar fuain ókkol añáráre nize bade hoódde ki, añára zaibolla toiyar, fottí madrasar fuain de, hoicca hoicca juan juan fuain ziín asé zaibolla toiyar, kintu ki tarár ustad ókkole ki no hoódde ki, yián zaile cóhid óibo, yián jahad foros óiye, jahad wajib óiye, añáráttu zaibolla tuáñráre ezazot diya zar, én honó uggúa aleme no hoór. Te hé hísabe zetará niki, mani illa waz duwar mazé thiañ diyóre moulovi aníyore zetará in surki mani, ze rul mani ibále waz goró, én hoilé em lain loi goródde. Zikká icára goré, híkka loi goródde. Hétolla añáráttu hás gorí, átot fót dóri hoói, onora alem ulama ókkol, añárar zedún e kempor mazé, onora madrasa goitté goitté ebbe fottí bolloke bolloke gorór. Tuáñra din Islam basai faribá de yián añárar dilor mazé no aiyér. Kiyólla hén hoilé, endilla zodi muúntu ar zodi dui ek bosór, tin bosór, sair bosór, tar fore hoilé manúic oddók foijjonto, iín manúic mani hondilla zaibo, iín Allahu alom zane, yián hoitó no sair. Ehón dehór, onora madrasa gorór, moulovi sáb ór, fottí madrasar mazé fonná forer, moulovi híine luwar geran zadi gíri rakíyore iman basai no faribó, eçe kempor mazé ze hálot soler. Kiyólla iman basai no faribó hoilé, madrasat forer de híine madrasat forer, híine biya gorí ódde zoutuk tuwar, eçe maiyafuain foñtot ódde doriyar mazé beggún morer, murat ferat mori zargói, yá ekkán. Ar maiyafuain de eçe neeliyore, ze maiyafuain de zindilla gorí ódde, giya racon surate za fore, ges surate za fore, falan surate, en gorí gorí añára zindigi eçe félai ditam né. Hás gorí yián daitto onorar no né. Alem ulama zedún asé, muháddis mufti ókkol asé, onora kempor zindigi gorí gorí tuáñra zindigi félai dibolla acá goró niki? Muúmikkan jenereshon gura gura masum bacca ókkol uçíbo de, inor hálot keén óibo yián onora báfon né? Bana madrasa gorí ore fet falibolla, añára eçe giya ba beggúne enjoi sori gorí fet falibolla, en hoi zodi ar onora moulovi ókkole sai táke de óile, ar mastor ókkole sai no tákibo né, amam ókkole sai no tákibo né? E hás gorí yiánolla buli, hás gorí átot fót dóri hoór, alem ulama ókkol tuáñra Kuran hádisore cúndor gorí e hotá buzóiya. Ki madrasa foráiyore, ere engori, tobligor jamat gorí gorí ore engori zodi añára sibi dóri boi tákile, ere muúmikka iman añára kengori basai faijjum. Ere muúntu uçédde nosol inore añára fit gorí beggún imandar boni zaiboi. Ki yián bála buzor, naki añára decót zaibolla, decót zaibolla fikir goródde yián bála buzor, onora yián buzíso. Ehón age tobligor jamator mazé beci cúndor añára Bormar mazé dekí de, uggúa maincé thiañ dile ibá kiyór thiañ, manúic ibá ki ham gorí yián sa. Ehón fottí bollokor mazé jamat ola zaile bad de de harot. Ó de WY asé, ítar mazé rata kura dibo, ba de de asé, ítar mazé barani, bad de noile rata kura dile, noile ítar mazé battun foóñsai di. Tóile eçé tin din aiyók, sillar jamat aiyók, dibo de dana biyari de de. Ar zodi mosturator jamat hodún de fañs din na, tin din na, maiyafuain loi morotfuain loi aiyé, gór gór bára ane, aijja itarát, hailla itarát, de de háre foila sáñtor mazé itarát. Zibá dana biyari asé, etarát. Te dana biyari itarár mazé thiañ un diyóre háile itará bát tui itará ki zehén non ki mori zargói, ki ziañta ór, onora báfi só. Eçé aññí ziyén hoór ín fottí bolloke bolloke asé, fottí bolloke manúic íbaye tin zilla háçe jubba gat diyé híbar fuaye danar bebecá goré. Íba mosóitor mazé uçí dhoóñr dhoóñr matibó, boyan dibó. Tóile endilla hálot ziín soler, muúmikká añárar hálot hondilla óibo, ki bana modorasa forai foraiyóre, baade hítarattú thiañ loi, dabulibar thiañ loi loi añára modorasa solaiyum. Tóile naki muúmikká añárar decór mazé zaiyóre nizor hammún nize goríyóre decót zaibolla, nizor muúmikká nosól aibó de, añárar nosól ziín edún aibó, e nosóllun ki basaiyóre, iman basaiyóre jonnotor torof foóñsibó, yián behétor óibo, onora báfi só. Yián mor torfóttu házar házar, onoráttu maf somor, kintu mor torfé hoóde hotá no, kintu mui uggúa amam manúic hísabe hotá un hoóde yián hotá hóraf ór, kintu dile bordac no óiye de, sóke dekí bordac no óiye de tálla, anuwala ummot zedún aibó, muúmikká zeto zeto añára kemfor mazé zodi intu muta 4 bosór ók, 3 bosór ók, 2 bosór táke de óile, manúic beci manúic ki ói zaibo, jahaliyot boni zargói de, kiyólla hoilé intu hodún manúic de asé doriyat mori zargói, ar hodún fai hoçé zargói, Amerika zargói, kessú Kanada zargói, kessú Ostréliya zargói, kessú moulovi ókkol zargói héçe bútore. Te héçe ki dekké héen hoilé, hítara nosól muúntu aibó de ín hondilla óibo, ki iman loi tái faribó, ki no faribó. Tóile eçé hodún uikká uikká zargói de ín. Te muúntu uçédde gura gura fottí bosóror mazé 32,000 fuain ódde. Ínor hálot hondilla óibo. E kemfor mazé hono homan uggúa maiyafuattú dhattá hána no óile fuain ói no fare héen hoódde. Tóile dhattá hána zaibo fore thík, giya de asé, dhattá hána sára de asé, hono kessú gorí no fare, noóile fuain no tulé no fare. E hálotor mazé enjur ham óilde hámaka hono surotore maiyafuainnún beforda ón. Nelon to muúmikká nosól aibó de nosól duún. Hondilla óibo onora báfi sónne. Añára modorasa jomat ola zodi siyolor gira di na luwar gira diyóre geran zadi zodi rakí dile mani iman basai faribó né só. Mogor kintu sereçattú oindóri aigiyé goi, añára ódode uán loi boi táki. Hás gorí yíanolla onora golti óile maf gorí diyo, hotá hóraf ór, kintu añára muúntu aññí ze buzá buijjí, muúntu zodi eilla 2-3 bosór táke de óile kemfor mazé, muúntu Allahu alam, Allah zane, morile iman loi moron asé, añárattú beci bára asé. Kiyólla añára nizor decót accílam, decór mazé age jomat ola zaile, mani manúic íbare saito óibo ki hás goré, ki goré, ki no goré, manúic íba sai baade, aldol goré de manúic óile íba kural óileyo cúni háito de. Yá bela héndilla no óile. Jomat ola yó eddilla, modorasar moulovi yó eddilla. Ere beggún hono keñsa fona bat nai. Hé hísafe añárattú e hotágunore beci beci gurutto don sa. Zodi ke bái ende gurufór mazé asé de óile hono bidiyo banai fare de óile rekod yián bidiyo banai ere rekod tán bair gorí fariba. Hono osubida nai, yiánor torfé ezazot asé. Toi beci hotá hoó félai. Te golti óile maf gorí diyo, kilif ó lamba gorí ekkán di, bec no di. Tóile hás gorí, ere hás gorí zedún añárar bollok asé kempot, 33cán kempor beggúnor bútore, fottíganor mazé bezal, itara WY yián zodi bondo óito, añárar bout foijjonto imanor bútore giyé óito. Kiyólla hoilé moulovi ókkole de asé, thiañ ziín der, híin zedún der, hédun taráre dawot de de, aró cúndor gorí dawot de, tore tará fottí górot tará zade dekí de, hána hábaile tará hába, ze honó kessú goille tará gore, híin loi tará buzé de ki, añára thiañ zaiz, córiyote zaiz, noóile moulovi ókkol lor kiya, lor kiya hotá yián añára nize bade hoito, hoile uddú hotá yián de añára thiañ zaiz noóile, híin lor kiya itará. Tóile sañda goitte óile foila fottón tarár gún. Te hísafe tálla buli hote soidde, añárar hote e hotá añára beci beci añárattú golti, onora beyadobi óile maf gorí diyo. Hotá lamba óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.